abagusiba minto mwanya gitinge naende ne chinsa chinde toitagete kora tebania igoro yegesaku giaitu ase keigekeire ching'igekero chiaitu oboroso bwogotatera ayara yaitu buna mwanya getinge ng'erinde egesaku getenene naende kemanyekane buya. Bono amang'ana nare naborigwe amange naende aikire ase ensemo eye yaitu ya Enogo TV nonya twayakwaneire igo natebiwu na abagaka na abang'ina na abasae begesaku ng'a tiga nyairorere gose ntokonye egesaku naende amang'ana aya iga are igoro ya enywomo minto mwanya getinge buna togokwana naye iga abasae mbare sika bachandegete ase eng'encho ya echinchera na ekero ngokwana abasae igo onde abasae abaseke na abasae abasacha abamura enywomo yabo yachakire koreterwa riberera ribe na abagaka na abang'ina abo babwenete koba abaise banyorire chikorera bakare gosari chinywomo chia abana babo naende igo ndoche na obororo obobe naende onye gegokorekana igo togocha gokorigia mpaka mwao nyomba abagusii bakorore buna okoema egesaku buna ogotosareria egesaku abagaka na abang'ina tinkomanya gose igo otaraisana kobakorera ekero enyaroka yaye ekorigia boko oboko bwabeire enyangi yakorwa enyangi oroo kwaegwa chiombe chionsi na kare nchiakariru chionsi iga ago ogoteba ing'a chionsi naende mbete nenibende igoro kwaegwa naende nore bwomete omogaka na omong'ina oo mobwatete oboiseke okoboko mwamorwa enyangi ekanisa ekero mwakorire emeti enya eywo yaerire emieri 5 rimo 6 months aye omogaka aye naye otang'aine ase omomura oo kogenda kong'anyia ebinto buna bagosanire na mokaye aye ning'o riri mwakoranete arwete mwao oywo tari mokao oywo tari igare mokoria bono aye buna omosacha kogenda ororo gosoa nyomba na kong'anyia ebinto na ebia omwana oo omoiseke ogosoa mwa omomura oo nyomba son in law ase ekegusii oku na okoema omwana oywo bonsi kwabaemire igo totageti nywomo eywo ebe naende tari igo rioka ing'aki ogokora igo otari na baria baakanete gose barwete chiombe ekiagera ekero barwete chiombe mbabegete oboiri na oboiri obo tari aye bweka oboiri obo na obwa abanto bonsi eamate na eriiga igo otaracha kogenda gosoa omomura oo nyomba eywo ere ekebasa omogusii eywo ere okoema abana naende eywo ere etang'ucha embe egocha koreta amaakwa tebwenereti ogende otaboreti gesaku keri baria baretete chiombe mogaikaransa tureti mokagayana igoro ya chiombe okaegwa naye otang'aine gochia omosubati oo komorusia ororo omoire asande na egento kia ogokumia mogaka oyo korwa Marani na abande korwa Bogirango na oyonde korwa Samete mwatang'aniri chibesa kobua obomenyi bwa abana bao na egesaku bono ngotosareri more egesaku naende bono togocha kobarigia na echiredio echi tobarigie na ebimureka banto iga tobamanye ekiara ntobaigwete naende ntobaroche ase mogotoka mototebi nki mogokorera iga ase ekegusii yaani inwe ng'ai mwakinerete yaani inwe mori bagusii ing'aki riicho rigocha kabere omonto oyomo yaani ng'aki ogotiga omwana omoiseke akanerwa chiombe kabere naende naye otang'aine gochibwata
omomura oyo na ise naki mwamokora chikorere chichiao nkwarerende okogenda onye baitanire totebe baitanire ekia naye insider totebe baitanire nkware koimoka ogende orangeri korera yao motena bana bamba komenya chiombe chiao echi tigari yobomenyo bonde ing'aki omoise ko yakomenya naende obwate chiombe chinde mumanye gochaka korika ebina buna bono tiga togende divorce neba ng'a nongwatagete divorce kanga yaraba oyo ataranyoma asa omwana oyo omomura nomoise ng'o motayayi ng'o ekiagera kwamorikeire ekina ache ekina koti okomatena igagoita omwana one igagotara siko yenywomo igare kurwel ebinto ebi india ekwamanya 6 months egoika omwaka gwakaniru chiombe chinde minto mwanyegetinge ase kegusi eyu netang'uche eye no yabeira ebinyoro byaito mono mono oyo togokwanera naende nkomorigitora atoere ensa chinde eto tobwate omogano totamanyeti atotebina inkieka agochiera bwomomura nyomba omogaka oito okorarigia ama gotoerera inki agochiera bwomoise koe nyomba koenia ebinto banto abakoirerana naende oirana ororo obwata chiombe chiomochionde naende mokoru chiombe motarasigana mumanye igoro ya omoise koyo inki gekobari onye okaresa ng'onde egesarura ekerabu ase ekiya otatageti anywa omwonya komorora tokomoigorera eba keitata nkotiringa tore ekegusi nkoema tora egesaku abanto baisike ebisaku binde bichake gotwanga nono gotonywomera ase eng'encho ya chimbu chimbe chia abagaka bande tinkomagosini mbwenete kobaroka abagaka lakini chia abaibori bande bachakire kobwata chiombe kabere icho ndiari gocha kabere ase mochikegusi ase omonto oyomo ekimanya igo baminto abagirango baminto abu nabagetutu abu bagokora igo nabagetutu naende nabo babwate oborai naende nabo bamanyete kogamba ase obogambi bore bogetutu lakini bono nki eki mogokora korwa agwo marani ari bogirango ntaracha sameta ari bogirango omoticho village omoticho omoigwete omogaka nakaragu osoete mokamomura nyomba nabagaka mbaragu moite osoete mokamomura nyomba ekeraso mokamomura nyomba naende nakanywomete omwana oye inki togoturutumbera ekegusi abanto bamoticho bagirango baminto ninu mwamanyete korenda ekegusi mogotiana monto orire ngo tata cha minto kakunama egesaku anyuma ache egesaku agosi bono inu nyomba ime inu morochi nangotiringa more ekegusi kegusi ngeri gochi gokwabera ng'aye bono igore oyo bono bunaye bono ogosoa onde bwensi mpaka amanyinga apana agu yaya tekonyarekana naende abagaka bakorubogirango nabagaka bakorubogetutu nabagaka bakorunyaribari abagaka bakorubonchari abagaka bakorubomachoge igo tokobasorora ase ebinyoro tiga gotiga abana gose tiga gotiga ebigaka ebike bianyorire abana baikire emiaka yokonywomu bagotiringana gosaria ekegusi neching'encho chirio nechingako chito nechimbu chienywomo yaya ngosari bare ochoso omwana onyomba nkegusi kiekio omobiari giakobinobo ai gwa ing'aki mokorosia enyangi agu sameta mosubati nanywa omwagu
bamenyire no mugakoye banchaine nonya mbara sese ni una mwana emiaka nonya ni 10 kimwamenya emiaka eye ne kanisa yanchire bono kubakorera enyangi inga yaye babo kubwatera utame na nyoko ne ruro oiru chiombe imuri gochanda abantu inkyo kubwatera chiombe onye kumanyite turi gochikomenya baminto gakyo mongino oyo abaiburi babono nkoreta mureche chase nyumo ya bana baino naende obumaene mburi na enyuma aso mugusi igo yasikire nekere gento gesikire igegotwara masikani aye naende abakoyo nichikorera n'abantu basikire mono asemechi none ketoko enda matanga ya mabi ekero toko ende meyega igokonyana abantu bagokwanu buya n'abakoyo ikiana ubagere turi gesako na ubagere tugocha gutwara abantu na ikiara buno boiri bw'ichiombe tinkomanya ngigekuria abagaka n'abang'ina abang'ina mutagwancha binte bimbiba ekiara nkoema turi gesaku naende igo bono nkwangu tore ase chinyuomo abantu ngotang'ang'a bare batigara abaiseke batigara abange batari konyuomo ase eng'encho bara abagusi inki gekobari n'abasae nkwobo abare konyuoma buna bono ekero amang'ana aya akonya gokwanuga ekero nkomera abasaisika abasae basomete buya batagete konyuoma lakini bone ribori ondirina ing'o nkonyuoma ekero abagaka bagokora iga mugaka ako yani agotumia dauri chiombe chiri chibwenete korwegu ing'a agosaba bono nerigo riagwaka okonyora naye tori komoa chisaine naende mwanchane nomunya nokoye naende obogoria okoure enyaroke ochiko yonde egento kende ng'aki bono enyaroke eye nomogaka oyo bako ng'aki bamenyete ekerekero omogaka agocha komotenda bono karwari gendari nenge ekomochanda oku nokoema egesako oku nogosaria egesako minto mwanyagetinga nyuomo njare gokora ugo enyuomo na egento kia masikani naende naki noo togotwarera egesako ase enyuomo noo tobwate egesako naya emigiro ya enyuomo ebi bionsi pi twagikeirie twakwaneire twatebaniri iga ase enogo mware gwancha tosike enyuomo igo togocha kokorigia ayo monyene tokobeka ase egesaku abantu batotebi naende nabo ogotetoru torimo kong'uta atetoru ekero ogosariria egesaku erieta igo togotebia abagaka n'abang'ina n'abasae buna omonto ogosariria ichiko buna eri iga abwenete koretwa ase abanto otetorwa erinde ebinto ebi bisikwe abagaka tobwenete gosika ebinto ebi naende amachiko naro amachiko naro nonya ne constitution ngokwanerina tobwenereti gotiga nyuome yogende yende onye toranye dissolve igo ayina amagoso amanene ase egesaku na ase amachiko nochi obeka ebina notang'ania ebina nabo gotang'ania ebina lakini intu buna egesaku ntotageti mekono buna eyu buna onyore chiombe kabere ng'a bono obeka ekina gia divorce obuna oboriri ase egesaku gotoretera chitang'ucho chigocha gotoretera chimuma ebinto bichake gokorekana totomaeti ninki tomae gochaka nou na oboroki minto mwanyagetinge omware gwancha tosike enyuomo na amachiko ya enyuomo buna abegetwe n'abagaka baito buna abekire na echikanisa buna abekire na eserikari tiga goturutumba obomenyi bwa abanto abake tosarie egesaku tosarie rika ria abantu bari gocha komenya buya ng'a intwe ase eng'encho twaibore engaki eye yaya ntogosariria abataraiborwa nabagocha ase ogosumberia na gosaria ching'encho chingako na echinyigekero chiaito ase oboroso bwa echinyangi gaki minto mwanyagetinga abantu buna abwo inche nasaba torigi nonya nabagambi chichief batoa oborai buna togokora abantu aba n'abantu babwenete koretwa eparasa abagaka buna abo babwenete koretwa eparasa ya abagaka n'abang'ina bakwa ebiboko
umugambi aba nabantu bwenete gwakwa ebiboko erinde egente kenkegendera gusaria a community. We treasure a family, we treasure a marriage. Omogusi igasigete enyuomo. Enyuomo is sacred. Ekiara ase enyuomo no ebyari bikurwa. Ase enyuomo no boiri bokurwa. Ase enyuomo no konyorera abana turasaria ingayi egesaku kegochi. Ingayi egesaku kegochi. Na kimwachakire kwangena bana mbagingeru tukia na bangina byara. Akimwachakire kwangena nga nche mukuru kabanta marieta tabwenerete. Akimwachakire kunya gweta kando erinde musali enyuomo. Tigamba tebiga intu nabagaga tokorigia nabagambi. Omogako kobwata chiombe kabere chiomo subati. Aye togo kubeke parasa. Oto tebi ninki ekiogokora. No monyaroko yu nere tumutugamia gwato tebi nki ekiagokora. Gose nki ekiogokorera egesaku kiomogusi komanyeta amachiko yenyuomo. Korwe ebuku na gocha paka ase toikaransete ekanisa. Korwe ebuku ekanisa paka ase ekigusia abagaka bakugamba na kugayana. Ayuna amagosa manene naende igo ntogokiri unegesaku kia mwanya getinge. Ntogokiri. Turinde chingako chito, turinde gesaku gitu, turinde nyuomo. Na abasai mwanyuomire. Tiga ko tumio mokungu bobe. Yaya. Tiga ko tumia bobe. Okogenda gwakora ebintu byase gwakora. Okogenda kwamenya siko gose ngaki. Kwara inyorena omogusi atebete na ona gento kia ona mokungu. Teba na bauri mbange. Bauri tutorori mwanchio miaka agatuka agatangangata abana kiambori. Naye nabo gegokobera. Nkogosa muri. Nkogosera turi abantu baita abagusi. Nkogosa turi. Onya ne chiombe, kwabwatire chiombe, bwate chio monto oyomo. Onya enyangi yasinyire, nyebwatokani, ira ni chiombe, tigagenda uruwao, nara egu chiombe echio. Nabako egu. Tigakorete bintu gatia nechigosori, chitaisaini. Yoto tobagekere, nane tobatumie, buno mofwano, ase egesaku gionsi kiagusi. Aya naro tubwate, asogo semia, okoinyoria, okuorokia, na gotatera, chingigekero, chingako, chimbu, emegiro, nobo menyi bwomogusi, gweterase, Enogo TV. Mbuyamona asoko ndige na gonsoncha, nche no mwalimu bino nyama.